Song trok lam dona puthak ke pachun se rakje aphan New Delhi along minister atum pen chingki che thandam. Kidam tang jang mini phai ke thom arni song trok atum MOS 2021 lam dona long ke jongpon economic special package development package lapen ke dress rehabilitation aputhak New Delhi along minister atum pen che tong dam si chingki che thandam. Bangso MOS 2021 lamdona puthak kachingki kachithan damalong abarim ke LNF amaipu PDli abarim ke PLT amaipu runrong pi rijak dera win be atum pendanglok pinang an song along claim rapet atum pendam si chingki chethandam. Union Minister Srijit Sarbananda Sonowal pen chetong damahut MOS 2021 lamdona long ki jongpon economic special package development package Kedras Rehabilitation Pencheng Lok ke pachun serak je phan chingwai padopon. La sohut MP Horen Singh beta chitong dunsi RD dojot pen chingki chingwai dunlo. La pen AK Misra NE Advisor and Minister of Home Affairs la pen Tapan Kumar Deka Director of Intelligence Bureau DIB atum phanta chitong damsi song trok kedres atum phan aron re pen case ke pabon pon anke withdrawal pon labje phansi RD dojot pen chingki chethan padopon lo. La Sohut Halapu AK Misra, NE Advisor and Minister of Home Affairs Lapen Tapan Kumar Deka, Director of Intelligence Bureau DIB Atumpen, Kethandun ke Prabjin Pen Joint Monitoring Meeting Phasi, Chingwai Pon Polapen, Prabjin Pen Case Do Anta, Withdraw Pon Ji Aphan, Claim Pon Popusi Lamchak Chipidunlo. News Report, Karbi Anglong News Channel. Easter Sunday Mesen Pen Kapachun Pon. Lason se aningkan bangason thak-thaksi NKBA Koilamati Mission Sub-Center Kaparlo Koilamati Baptist Church Mondoli Mesen pen Good Friday lapen Easter Sunday kapachun pon. Lapen pasekni aphanta arnamalam kethan pon lake Bormon Phangcho Arlong Pira Baptist Church Assistant Pastor alangli hin pen si jumesen pen arnamalam parju pon. Lason si Pierre adangalong Christian adhorom kirimatum anke pregjam adhorom angbong pen setame pini ke Star Sunday athe Jisu kithi pen kithur thu arni pusi hokpon lo. Lason si Koilamati Baptist Church Mondoli ke chengla ke ha pharo kresir kebra tro kebra isi aningkan pensi labang so Mondoli sompon lo. Pining an surihini rengkora ke thom aningkan anke Koilamati Baptist Church Mondoli ningkan tro kebra hini arta pleng tanglo. Aningkan vangason thak-thaksi Koilamati Baptist Church KBC Mondoli Easter Sunday tame pemandun bombang bomsi pining lethot tame sen pen pachun pon. Lason si Koilamati Baptist Church Mondoli Good Friday arni aphan Bible angdeng ki en pona thepi Isaiah 52 verse 4 lapen pini Easter Sunday aphan Bible angdeng John 11:25-26 angdeng pensi speaker Bormon Phangcho arnamalam kethan pajirmi ponlo. Pini ada porphai crazy pen mai pangcheng ponsi Koilamati Baptist Church Mondoli Pastor Sarsing Teron pen mai chepahem ponlo. Adunthu Mondoli Secretary Second Row Teron ahin pen aluhi pachini pon. Labang solong Arlong Pira Baptist Church Mondoli pen Edison Crow aluhi aman pen ang chetong dunsi Karbi Apoho manpeng pen Lawrence Teron atum hem isi pen archopon. May esek lun lam pen Jisu Kristo kithi pen kithurthu alun lam tomo pen archopon si may pajut pon. Nili pen birtapang dakpon M Teron Karbi Anglong News Channel. Dr. Ramkuivangbe Newmi aphan Haflong along Padma Shri Award rengma tum ningarong kachipi. Dima Hasao District Haflong along rengma khela pen ki ongdung social organization pen karchopon. Rengma khe atum Dr. Ramkuivangbe Newmi Padma Shri Award aman chepalong dun theka joine ki ongdung rengma khe atum mena pindeng ching thangsi jutang aron pen ning cheparong si Haflong along karchopon. Lapen Dr. Ramkuivangbe Newmi ahin pen Ranima Gaidin Liu statue along Tamira lek pen chardompon. Dr. Ramkuivangbe Newmi amahang ke theke Boro henam Haflong lapen kedamtang thelang arnisi India President ahin pen Padma Shri Award Delhi rongsopi alongsi arideng pajirpon. Non kachari BJP mate Modi government kachari kimia joksi bangso award setame chepalong dun long lopusi choro padopon. Lapen me along North East Indigenous Council Assam Women Organization atum pen tame Padma Shri Award karcho along RDGP dun. Haflong along ke do rengma khe aphan nong meke wan pi thek ajok ongdung arat RDGP dun. Kheroni pen Kamsing Dera Karbi Anglong News Channel. Dehori Lakhai Si Baptist Church along sita pinini phai sirkep jang meaning kansurihini rank kora ke thom arni Easter Sunday mati Jisu kithi pen kithur katalon pon.
Lesson C Easter Sunday mate Jisu ki thi lapen ki thur katalon mesen pen ta London. Lesson C pinini phai sirkep jang meaning kansuri hini rank kora kethom arni Pirthe adang along pacheton dunsi de huri lakhai si Baptist Church mondoli along sita Easter Sunday mate Jisu Kristo hotura redeng pen ke jokthu mate alangli ke reng thu pen sining chedam thulo. La pena jok Pirthe munira pap alar Calvary athak Pirthe munira farman thinanglo la pena jok ni thoma phi thur thu si kaya par kai anta rengwer arnam la pena pot Easter Sunday pusi puponlo. Bangso long me chepahem phupon me phu pastor Moses Singnar pensi me chepahem phupon. Lapen la so jai mek mate sai angdeng en ponsi kongchun bang joywan Singnar pen aluhi pachini ponthu. Anpar ta bangso Easter Sunday katalona jai mek asai angdeng ki en pon lake. Bible angdeng ki en pon lake athepi IBRI 9 verse 12 vi pabu bete pap kadia ave. Pua hasro angdeng Bible porhi pon dekone sang pi Romani Singnar pi pen Bible porhi parjupon. Lapena phi dan setame chirung pon si dan arnama phan ka hodai mate kardom pon Daniel Singnar dekon pensi ahir jume hang pon lo. Lapen Easter Sunday aparman speaker mate arnamalam ke than pon lake Reverend Davidson ingti abarim Karbi Anglong Baptist Convention mate KABC aphansi bangso phong ningkan surhini rank kora kethom arni ni phai sirkep Easter Sunday aparman ajai mekmate bangso phong along arna malam kache than siroi ji aphan lapen Easter Sunday arni aparman arna malam jumesen lapen Jisu Kristo akai alamo parjupon lapen chethan pon. Lesson si pinini phai sirkep jang meaning kan surhini rank kora kethom arni Bomkuru porphai hini pen pli an Easter Sunday mate Jisu ki thi lapen ki thora girja sitame dopon. Lasohut speaker mate arnamalam than pon si Jisu Kristo ki thi lapen ki thora lam the parjupon pen jumisen lapen Jisu Kristo akaya lamo lapen Jisu ki thora lam sitame klardak pen parjupon. Dehuri pen birta pangdak pon Elijangpo Karbi Anglong News Channel. Northeast Council Scheme Pen KACEM Retesting Hilong Ekisompon. Samilangso Development Block Ahin Pen Northeast Council under 30% Central Sector Scheme Pen Nomati Constituency Samilangso Development Block Angkang ke Doha Havar Arataphan Amrit Sarovar ke Thomla Pen Self Help Group Hud Isila Pen Anganwadi Center Ahem Ihum KACEM Retesting Hi Ahin Pen Long Ekisompona Birta Nilitum Ferang ke Rajib Bepen Birta Nakpalepon. Pinini phai sirkep arni labangso Northeast Council under 30% Central Sector Scheme pen kapanong pipon along epho ke sompon lake. Denarong Sport Complex along SSG Hood isila pen Denarong Bhaluk Jana Havar Aradaphan Anganwadi Center isila pen Inglong Kiri Dingso Terang arong Amrit Sarovar lapen Rongbong Kro arong Amrit Sarovar lapen Kangtilang so Hurnat lang so along Amrit Sarovar along e KACEM Retesting hi ari deng pen long e ke sompon. Bangso long eke sompona long samilangso ITDP Block BDO Junali Nat Lapen Nomati VDC Chairman Kimi Britain Mahila Lapen Tourism Department Board Chairman Dharam Singh Kro Lapen KASA Vice President Bor Singh Kro Anparta Raj Sai Klembang Phubang Pietum Chetong Dunsi RDP Dun Huluni Pen Bidor Singh Terang Karbi Anglong News Channel. Along ka prekala alog jana long 6 lakh sila sorting pen claim don hote itum daga ahwara rata tum tamelo kiching thuji aphangal wangke itum da kimesenang taxi tek ponongji sala denarong filong la kula tong kim pandina ola sela self help group tum da sorlu tum andu vela se denarong sorlu tum ke pik la salang li tum manawar sai pi ponno pulote adu tamelo la pena son dak thak se dak rong arlu se tamelo amrit sarovar pula so scheme along dak rong sor tum tame ko sonsi kereng ya war sai se tamenang abar sai ke long ponji lase nitum non ke claim ke cheng ponlo lase la guideline apu thakta nitum bhala so kupisi